Boas, imos traballar a canción Corcheas e Negras. Entón, nesta canción temos corcheas que van dúas en cada pulso, ti, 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 e negras que vai unha, ta, ta, ta. Van notas dende o sol ata o do, serían sempre a man esquerda arriba, acordádevos, sol, la, si e o do. Sol, la, si e do. E a canción sería así. Si, do, si, la, sol, sol, la, si, si, sol, sol, si, si, la, sol, sol, la, si, si, do, do. E tocando así.